Ал Ақтөбеде ата-анасы 5 жасар қызын сатып жібермек болған. Облыстың ішкі істер департаментінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап, ақпарат агенттіктері осындай хабар таратты. Қаршадай қызын алдымен 7000 долларға, кейін саудаласа келе 700 000 теңгеге сатуға келіскен. Күні кеше күдіктілер ұсталды. Енді безбүйрек ата-ана 7 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.